Deñiz atı. Deñiz atı, hippokampus cınsına ait olğan balıqtır. O, ine balığınıñ bayağı deñişken çeşitidir. Dünyada orta ve tropik suvlarda yaşay. Deñiz atlarınıñ arasında em 16 millimetr, em de 35 santimetrge qadar ösken türleri bar. İlk deñiz atları tap 13 million yıl evel peyda oldılar. İnanılmaz, amma havyarnı ana deñiz atı degil de, babası taşıy. Bir kereden tahminen 1000 bala tapıp ola. Amma buña baqmadan, deñiz atınıñ 57 çeşitinden otuzı Qızıl kitapqa kirsetilgen. Soñki yılları deñiz atı Avstraliya, Tayland, Malayziya, Çin yalısında kereginden ziyade avlanıla. Meselâ, ananeviy çin yemeklerini pişirmek içün er yıl 20 million dane deñiz atı qullanıla. Şu sebeplerden balıqnıñ miqdarı kün-künden eksile. Deñiz atı öz meraqlı tış sıfatından da bayağı zarar köre. Mahlüq yadikâr, bahşış içün adsız-esapsız kölemde tutulıp satıla.